Kua kōpoua te tāhuhu rangapū o te marae o Manurewa a Takutai Kemp hei māngai mō te Rōpū Torangapū Māori ki te Tūru Māori o Tāmaki Makaurau hei te kōwhiringa pōti i tēnei tau. Hei tāna, ahakoa te nui o te wero kei mua i a ia, e hihiri ana tōna ngākau ki uru atu ia ki te ao tōrangapū. Anei rā a Cruz Tangirā. Whakamanahia ana hei kaitono mō Te Pāti Māori ki Tāmaki Makaurau. E whai ana kia arahina tana iwi ki tua. Well I made the decision to stand really because of because of rangatahi, you know they believed in me and there was a tono and they said Whaea we believe in you, we think you can win, we want you to stand for us. Nō te rangi nei puta ōkawa mai ai te whakatau a Te Pāti Māori. Hei ngā mea kei te heke mai! Ko Takutai Kemp hei kanohi mō rātou i Tāmaki Makaurau. E ai ki te Tumu Whakarae o Manurewa Marae, e rewa ana te ngākau ki runga. You know, today I'm, I'm really excited, determined to be announced as the Te Pāti Māori candidate for Tāmaki Makaurau. Kua roa a Kemp e hāpai ana i ngā hāpori o te tonga o Tāmaki Makaurau. E tūmanako ana ia ka whai hua nui rātou i āna whakapaunga kaha. You know, I've been working on the ground for many years through health, throughout hip hop, working with rangatahi. You know, through the last few years, we've stood as a community throughout the pandemic and supported and served our whānau. And, you know, we're now in floods and, you know, it's about being able to provide that service to our whānau. Hei tāna, kei reira ētahi āhuatanga e tika ana hei whakatika kia whai oranga ai ngā iwi katoa o Tāmaki Makaurau. Look, our first port of call is, is, is to be there, be unapologetic for Māori, to remind people of who we are, to be proud and to believe in us as Māori. E ai anō ki a Kemp, he kaupapa nui te kawe i ngā tini take Māori ki mua tonu i te aroaro o te kāwanatanga. Rangatahi have been my bread and butter mahi and community work for many, many years and I'm standing because of them so my mahi must be to continue to hear them and to rise for them. Kia rewa tēnei manu ki tōna taumata, hei te Oketopa tātou ka kite. Cruz Tangira, Te Karere.